Halo, teman-teman hangatku. Malam ini kalian akan mendengar sebuah kisah rahasia tentang seorang ibu yang terlalu indah untuk dilupakan dan seorang lelaki muda yang terlalu berani untuk ditolak. Siapkan telinga, buka hati, dan biarkan cerita ini membuat kalian hanyut dalam tatapan, sentuhan, dan rasa bersalah yang membakar pelan di balik pintu rumah orang lain. Ini bukan sekadar cerita cinta. Ini godaan yang tak pernah layak dimaafkan. Sore itu, langit di atas halaman rumah Tante Herlin menggantung sendu, meneteskan cahaya matahari sore yang menyusup di sela tirai ruang tamu. Di sana, duduk seorang perempuan berusia 40 tahun. Tubuhnya ramping, geraknya anggun, caranya tersenyum meneduhkan siapapun yang kebetulan beruntung bertemu matanya. Rambutnya tersisir rapi sebahu, berkilau wangi kondisioner mahal. Sejak ditinggal suaminya 7 tahun lalu, Herlin membesarkan Arin seorang diri, menjaga kehormatan, menahan sepi, dan melipat rindu yang tak pernah sempat diucapkan pada siapapun. Sore itu, Arin, gadis 21 tahunnya yang masih kuliah, pulang membawa seorang lelaki muda. Namanya Reno. Tinggi, rapi, wajahnya bersih, dengan sorot mata yang tajam sekaligus teduh. Cara dia menunduk hormat saat menyalami Herlin membuat dada perempuan itu tergetar singkat getar yang Herlin tepis cepat-cepat menertawakan pikirannya sendiri. Reno, ini Mama. Arin setengah merangkul Reno. Suaranya ceria, matanya penuh bangga. Reno hanya tertawa kecil, menyalami Herlin dengan telapak tangan yang hangat. Obrolan sore berjalan seperti air bening. Reno menjawab sopan setiap pertanyaan Herlin, bercerita sedikit tentang kuliah, keluarganya yang tinggal di kota seberang, dan cita-citanya punya usaha sendiri. Herlin hanya manggut-manggut, terkadang menatap Reno yang duduk begitu rapi di sofa, seolah takut ada kerutan di baju bagusnya. Tapi ada satu yang tak biasa. Tatapan Reno diam-diam. Herlin mendapati mata pemuda itu sering mencuri pandang ke arahnya. Bukan tatapan biasa. Bukan seperti anak muda memandangi ibunya pacar. Ada segaris rasa kagum di sana. Herlin berusaha menyangkalnya. Ia menertawai hatinya sendiri, menegur pikirannya yang mendadak gatal, menafsirkan sesuatu di luar batas kewajaran. Saat Arin pamit mengantar Reno pulang, Herlin berdiri di teras. Reno berjalan mundur sambil tetap menatapnya, mengucapkan salam dengan senyum yang susah ditebak artinya. Suara motor sport hitamnya menggeram pelan, lalu lenyap di telan senja. Malamnya, Herlin berbaring di ranjang lebar yang sepi. Pikirannya teringat pada Reno. Ia marah pada dirinya sendiri karena membiarkan sekelebat hayal menetes di sela logikanya. Bodoh, Herlin, dia pacar anakmu, bisiknya pelan sambil memejamkan mata lebih erat, menenggelamkan bayangan tentang tatapan itu di bawah bantal dan desir kipas angin. Minggu-minggu setelah perkenalan itu, nama Reno semakin sering mengisi ruang-ruang kecil di rumah Tante Herlin. Entah kenapa, pemuda itu seolah menemukan alasan untuk selalu mampir, mengantar Arin pulang kuliah, membawakan buah, bahkan kadang datang hanya untuk sekadar minum teh buatan Herlin. Awalnya, Herlin masih menganggap kehadiran Reno sebagai tanda anak muda yang ingin mengambil hati calon mertua. Tapi, perlahan, sesuatu di balik sikap sopannya membuat jantungnya berkali-kali menahan denyut yang aneh. Siang itu, Reno datang sendirian. Arin masih di kampus. Katanya akan menyusul. Reno dengan santai membantu Herlin menata belanjaan di dapur. Tangan pemuda itu cekatan, suaranya pelan, tapi tatapan matanya, Tuhan, ada kilau yang membuat Herlin gelisah. Diam-diam, saat Herlin berdiri membelakangi Reno, merapikan sayur di meja, Reno tiba-tiba meraih rak di atas kepalanya. Tubuh mereka hanya terpisah sehelai kain tipis blus Herlin. Jemari Reno
secara tak sengaja menekan pinggangnya. Sentuhan itu singkat, tapi cukup membuat Herlin menahan napas, menelan ludah dengan suara yang terlalu jelas di telinga sendiri. "Maaf, Tante," bisik Reno pelan. Suaranya terlalu dekat di telinga, nyaris mengusik akar rambut Herlin. Herlin hanya tertawa hambar, pura-pura tak peduli. Tapi di dadanya, jantungnya berdebar begitu kencang, beradu dengan logika yang berusaha tetap waras. Sejak kejadian kecil itu, Herlin makin peka pada tatapan Reno. Ada sorot yang tak lagi bisa disangkal, rasa kagum yang terang-terangan. Kadang Herlin merasa Reno menelanjangi hatinya hanya dengan pandangan itu, menelusuri lekuk di balik baju longgarnya, membisikkan khayal di antara kata sopan yang keluar dari bibir manisnya. Malamnya, Herlin menatap bayangan sendiri di cermin. Dadanya naik turun, napasnya pendek. Di antara suara detak jam dinding, ia meraba pinggangnya sendiri. Bagian yang tadi disentuh Reno seolah memastikan tak ada bekas. Meski sensasinya masih hangat, Herlin menutup mata, membisikkan doa sambil meremas dada sendiri. "Berhenti, jangan, bodoh." Tapi di balik bibir yang bergetar, pikirannya mulai liar, menebak bagaimana rasanya jika sentuhan itu lebih lama, lebih dalam. Sementara di luar kamar, hujan turun pelan, menyanyikan rindu yang Herlin sendiri tak pernah sangka akan datang lagi di usia dan kesepiannya yang nyaris terlupakan. Hujan turun lebih sering belakangan ini. Bersama gerimis, Reno makin rajin mengetuk pintu rumah Tante Herlin. Awalnya selalu bersama Arin. Tapi entah bagaimana, semakin sering pula Reno datang lebih awal, menunggu Arin pulang, menunggu Arin mandi, menunggu Arin menyiapkan tugas di kamar. Saat-saat menunggu itulah yang perlahan berubah jadi ruang rahasia, tempat Herlin dan Reno bertukar kata-kata kecil yang merambat liar ke tempot-tempot yang tak seharusnya disentuh. Mereka bicara banyak hal, tentang kegagalan pernikahan Herlin, tentang sepinya malam-malam panjang di ranjang lebar yang dingin, tentang keinginan sederhana memiliki seseorang yang mau mendengar tanpa menghakimi. Reno mendengarkan dengan mata teduh, bibirnya sesekali menyela dengan kalimat pelan yang membuat Herlin merasa hidupnya layak diceritakan lagi. Dan di satu sore, saat Arin sedang mandi di kamar atas, Reno duduk di lantai dapur. Herlin berdiri di depannya, mengaduk teh panas di cangkir putih. Reno mendongak, matanya menangkap bayangan Herlin di lampu dapur. "Tante kelihatan cantik sekali kalau sedang serius begini." Ucapan Reno meletup pelan, tapi membakar udara di antara mereka. Herlin terdiam, tangannya bergetar kecil di gagang sendok. Ia tertawa pendek, menepis dengan logika seorang ibu. "Reno, jangan bercanda. Tante ini sudah tua." "Tante tidak tua," balas Reno. Suaranya lebih dalam, hampir berbisik. Tangannya terangkat, menempel di lutut Herlin. Hangatnya menjalar naik, membakar kulit di balik kain tipis dasternya. Herlin tak bergerak, degup jantungnya seperti genderang perang di dalam dada. Jemari Reno naik sedikit, menelusup di balik lipatan kain. Nafas Herlin terhenti. Beberapa detik mereka bertahan begitu. Reno menatapnya, Herlin menahan detak. Mereka sama-sama tahu batas telah disentuh. Herlin akhirnya menarik diri, melepas tangan Reno dengan gemetar. "Reno, hentikan. Jangan ulangi ini lagi. Ini salah." Suaranya bergetar, nyaris seperti isak kecil yang ditahan di ujung tenggorokan. Reno hanya tersenyum tipis, menurunkan tangannya perlahan. Ia bangkit berdiri, membisikkan kata maaf yang tak sungguh-sungguh ingin ia tepati. Sore itu, saat Reno pulang dan Arin belum juga sadar apa yang mulai tumbuh di balik pintu dapur, Herlin bersandar di kusen. Dadanya masih naik turun. Pikirannya berusaha menolak kenikmatan sesaat yang baru saja dirasakannya di balik takut dan malu. Di luar, hujan masih turun, membasuh jejak dosa kecil yang mulai menjalar ke relung yang lebih dalam lagi. Suatu malam,
Hujan mengguyur lebih deras dari biasanya. Angin mengetuk jendela dengan jemari dingin. Di ruang keluarga, lampu tiba-tiba padam. Arin belum pulang. Katanya lembur tugas bersama teman. Rumah besar itu hanya menyisakan Herlin dan Reno yang entah bagaimana masih betah duduk menemaninya menonton televisi. Gelap datang mendadak. Herlin terkejut kecil, meraba saklar yang tak lagi berfungsi. Reno menyalakan senter di ponselnya, membiarkan lingkar cahaya redup menyorot wajah Herlin yang pucat ditimpa bayangan. "Tak apa, Tante. Reno di sini," bisiknya pelan. Herlin tersenyum tipis. Walau di dalam dada, detak jantungnya menjerit, minta dikendalikan. Gelap membuat suara-suara kecil terdengar lebih keras. Suara napas mereka, suara hujan di atap, suara degup yang seperti berpacu di jalan sempit. Saat Herlin berjalan pelan ke dapur, Reno mengikutinya, menyorot langkahnya agar tidak tersandung. Di antara gemerisik hujan, Reno meraih tangan Herlin, menuntun jemari halus yang dingin karena gugup. Awalnya, Herlin membiarkan, tapi tangan Reno tak kunjung dilepas, malah semakin erat. Mereka berhenti di sudut dapur yang remang, hanya diterangi bias senter ponsel di meja. "Reno, lepaskan, ini gelap." "Tante malu," suara Herlin berbisik nyaris tanpa daya, tapi tangan Reno bergerak perlahan, membelai punggung tangannya, merambat ke pergelangan, menuntun sampai ke dada pemuda itu sendiri, membiarkan Herlin merasakan detak jantungnya yang berdegup membabi buta. Pelan, wajah Reno mendekat. Herlin memejamkan mata. Ciuman pertama mendarat di kening, seperti hujan pelan di daun yang lama merindukan basah, lalu turun ke pipi, merambat ke sudut bibir. Herlin mencoba menolak, tapi bibirnya sendiri membalas. Nafas mereka saling menukar rasa. Tangan Reno meremas pinggangnya, membetotnya lebih dekat. Di antara desah, tangan Reno menelusup di balik kain tipis daster tidur Herlin meraba, menekan, memeluk begitu erat, seolah ingin menenggelamkan seluruh resah. Suara hujan dan gemeretak daun di luar seakan jadi latar nyanyian paling intim malam itu. Herlin mendesah terputus-putus. Tak ada kata penolakan, yang ada hanya suara nafasnya yang mengambang di leher Reno. Dalam gelap, di sela takut yang samar, tubuh mereka menari perlahan, mencuri panas di antara dingin hujan. Sentuhan, ciuman, rintihan tertahan, semua bercampur jadi satu rahasia yang mekar tanpa suara. Saat akhirnya lampu menyala tiba-tiba, Herlin terperangah. Tangan Reno masih di pinggangnya, bibirnya basah, napasnya berantakan. Sementara Reno hanya menatapnya dengan mata yang bicara. Semua sudah terlambat, dan di kejap sunyi itu, Herlin tahu satu pintu telah terbuka dan tak akan mudah ditutup lagi. Sejak malam gelap itu, Tante Herlin tak pernah bener-bener sama lagi. Ada ruang rahasia di dadanya yang kini dihuni bayangan Reno. Tatapannya, dekapannya, napasnya yang menetes di kulit lehernya. Setiap kali mendengar deru motor Reno di depan pagar, Herlin pura-pura sibuk, pura-pura tak menanti. Padahal hatinya bergetar, merindu, lalu membenci diri sendiri sesudahnya. Reno tak juga berubah. Semakin sering datang, semakin berani mendekat. Arin tak curiga sedikit pun. Sibuk dengan tugas kuliah, rapat organisasi, dan rencana masa depan yang diam-diam makin rapuh di tangan ibunya sendiri. Suatu sore, saat Arin keluar membeli kue pesanan Herlin, Reno sengaja menunggu di ruang tamu. Herlin baru saja selesai mandi, rambutnya basah menjuntai di bahu. Reno menatapnya tanpa berkedip, seolah lupa dia datang sebagai siapa. "Tante masih cantik, bahkan lebih cantik kalau begini," bisiknya, membuat Herlin mundur setengah langkah. Tapi langkah itu tak pernah cukup jauh untuk membunuh getar di dasar perutnya. Reno mendekat, meraih pinggang Herlin, menariknya ke dada yang bergetar panas. Ciuman pertama terasa basah di bibir yang masih lembab, sisa air mandi. Herlin
ingin menolak, benar-benar ingin, tapi desahnya lolos. Tangannya justru mencengkeram bahu Reno. "Aku tidak boleh, Reno. Ini salah," gumamnya terputus-putus di sela kecupan yang semakin dalam. Reno membisikkan kata-kata yang membuat Herlin lupa umur, lupa status, lupa bahwa di kamar sebelah masih tergantung foto Arin, tersenyum dengan toga kelulusannya. Mereka tenggelam dalam desir napas, dalam rintih malu yang tertahan di antara dada yang saling merapat. Jemari Reno menelusuri punggung Herlin, memijit, meraba, menuntut. Herlin mendesah, membiarkan dirinya larut, setengah benci, setengah bahagia yang menyesakkan. Beberapa menit yang basah, hangat, dan gemetar itu pecah oleh suara pagar terbuka. "Arin, pulang." Herlin terlonjak, mendorong Reno, membetulkan letak kain baju tidur yang hampir terlepas dari bahu. Sisa ciuman itu masih menempel di bibirnya saat Arin memanggil dari dapur. Seolah tak ada yang pernah terbakar di ruang tamu rumahnya sendiri. Herlin berdiri kaku, napasnya belum utuh. Jantungnya menjerit, meminta ampun pada Tuhan yang entah mendengar atau membiarkan. Dan di dalam dada, Herlin tahu rasa ini tak bisa lagi dibunuh hanya dengan kata jangan. Hujan turun deras pada malam ketika Reno kembali. Alasannya sederhana, mengembalikan jaket yang tertinggal di ruang tamu kemarin. Arin sedang menginap di rumah temannya. Herlin sendirian. Terdengar ketukan pelan di pintu. Herlin baru saja selesai merapikan dapur. Saat membuka pintu, angin dingin menerpa, membawakan aroma hujan dan aroma tubuh Reno yang basah terkena gerimis. "Aku titip jaket, Tante." Suara Reno pelan, seperti menahan sesuatu di dadanya. Herlin hanya mengangguk, mencoba menahan diri, mencoba menahan rasa yang sudah berbulan-bulan tumbuh liar di rahim sunyinya. Hujan di luar menderu, membuat ruang tamu terasa seperti gua sunyi yang hanya berisi detak jantung dua manusia. Reno menatapnya lama, menutup pintu perlahan, lalu langkahnya mendekat lagi. "Tante," bisiknya, hanya satu kata, tapi cukup meruntuhkan pagar terakhir yang susah payah Herlin bangun. Tangannya meraih leher Herlin, menarik wajah itu ke dadanya. Herlin seharusnya menolak, tapi tangannya justru menahan punggung Reno, memeluk lebih erat. Dalam pelukan basah, bibir mereka saling mencuri hangat, saling berkhianat pada akal sehat. Jemari Reno meraba tengkuk, menekan pinggang, meruntuhkan jarak di antara tubuh mereka. Herlin terdesah, menggigit bibir Reno, separuh malu, separuh pasrah pada gelombang yang sudah tak bisa dihentikan. Nafasnya berkejaran, dadanya naik turun menahan debar yang menyesakkan. Di kursi ruang tamu, di bawah lampu temaram, Reno merebahkan Herlin perlahan. Hujan di luar jadi nyanyian sunyi yang menutup dosa mereka. Jemari Reno meraba paha Herlin, membuka ruang-ruang gelap yang selama ini terkunci rapat. Suara Herlin pecah dalam rintih panjang yang berusaha diredam. Matanya basah, bukan hanya karena nikmat yang merambat di bawah kulit, tapi juga karena sadar ia sedang menyalahi anaknya sendiri. Pelukan itu pecah, lalu mekar lagi. Sekali, dua kali. Tangis tertahan berubah jadi keluhan pelan yang diselipkan di dada Reno. Malam itu, hujan tak kunjung reda. Begitu pula deras hasrat yang akhirnya melanggar batas, menenggelamkan dua orang dewasa dalam dosa yang harum, dalam pelukan yang tidak seharusnya dicatat siapapun. Dan di detik paling sunyi, Herlin tahu besok dia tidak akan lagi sama. Reno juga tidak. Setelah malam hujan itu, keheningan di antara Herlin dan Reno bukan lagi keheningan biasa. Ada napas yang saling ditahan di ruang tamu. Ada tatapan yang menunduk malu di dapur. Ada detak jantung yang mengalahkan bunyi jam dinding ketika Arin duduk di antara mereka, tanpa tahu sedikit pun betapa rusaknya pondasi kepercayaannya pada orang-orang
yang paling dia sayang. Herlin sering menatap wajah Arin diam-diam, menahan air mata di balik senyum seorang ibu. Rasa bersalah itu menggigit pelan, seperti bara kecil yang membakar lambat tapi pasti. Kadang, di sepertiga malam, ia terisak sendirian di kamar mandi, membasuh tubuh yang masih mengingat bagaimana Reno menatapnya, merabanya, memilikinya. Tapi anehnya, di siang hari, hasratnya tumbuh lagi. Herlin menunggu suara motor Reno, menunggu sentuhan singkat di pinggang saat di dapur, menunggu ciuman yang dicuri di sudut lorong ketika Arin sedang menelepon teman di lantai atas. Reno pun tak lagi menahan kata. Dalam bisik di balik pintu, ia sering berkata, "Aku tidak bisa kalau tidak melihat tante. Aku tidak ingin Arin. Aku hanya ingin tante." Kalimat itu bagai racun manis, melumpuhkan Herlin dari ujung rambut hingga kaki. Suatu malam, Herlin berdiri lama di depan cermin, menatap wajahnya sendiri. Kerut di sudut mata, lembutnya kulit yang dirawat mahal, tapi paling rapuh ketika disentuh cinta muda. Di dadanya, perang antara logika dan rindu pecah tanpa pemenang. Herlin tahu, kalau Arin tahu, semuanya akan runtuh. Tapi ia juga tahu, tubuhnya, hatinya, dan sunyinya terlalu senang dengan dosa ini. Reno bagai candu, berbahaya, memabukkan, tapi tak sanggup dilepaskan. Akhirnya, Herlin memilih bungkam. Kepada Arin, ia tetap jadi ibu manis, menyiapkan makan, mendengar cerita kampus, pura-pura tertawa ketika Arin memuji Reno sebagai pacar idaman. Di belakang punggung Arin, Reno mencuri bibir Herlin. Di pintu belakang, di garasi, di kursi ruang tamu yang dulu jadi saksi pertama. Semuanya dilakukan lebih rapi, lebih licin, seolah mereka berdua tahu dosa ini tak akan pernah bisa dihapus, hanya bisa dirahasiakan sekuat tenaga. Dan di dada Herlin, cinta dan penyesalan saling membunuh setiap malam, meninggalkan satu-satunya kebenaran yang tak bisa ia sangkal. Reno adalah kesalahan terindah yang tak pernah benar-benar ingin ia akhiri. Terima kasih sudah mendengarkan sampai habis. Dosa kadang terlalu manis untuk dihentikan, bukan? Tulis di komentar. Apa kalian setuju kalau rahasia sepanas ini sebaiknya disimpan selamanya? Sampai jumpa di cerita berikutnya. Jangan lupa, di balik sunyi selalu ada desir yang menunggu untuk dibisikkan lagi.